lombor Bormar foóila cúru partir zomanat ek lombor tabbi accíl de e Ubasu. Añí foóila Mog buli uthá aittam. Yá gelde bosór sinda goillám de yá. Abdul Háiye loi edin hotá hoódde, interview lodde bóle ki, eñça sudi dhahait, eñça sudi tabbe, aiyó asé cúndor, e Rui Silingor baf bóle íte. Íte de Musolman, añí foóila Mog buli uthá aittam. Añár baf tará mitinot aiyé, hoódde Ubasu en hoiyé, en hoiyé. E Thañgor Danor zobanar mazé íte boro accíl. Rekain Pirinir boro, zaga zobinor boro óriya. Te Musolman, Bormar hókumot ódde Mogor tabbo hodún galawa. Mani Mogor boro bana diri. Ín hono hítara bana de. Hono Musolmane añárar torfóttu ibáre dilam de, en hoódde de no. Aijjó foijjonto goródde ín yá, e Cóu Emong, yá, yián to aijjó, yá, e háttani gora, hotá yián uçúdde. Cóu Emong e bóle rejistri goijjá parti, Rui Siling e bóle rejistri goijjá parti, Wei Wen e bóle rejistri goijjá parti, Thungki e bóle rejistri goijjá parti, Rezaiya yó rejistri goijjá parti. Toi lela tará zeén hoóin, óde óde añárar Ruáingar fun maribálla ni tará, añára to taráre kiyólla ladde. Ar lagók, Amerikaner dheromor foijjonto zendilla goríyore teilla soro óite háñti foijjonto taré dheromor no banade honó ekkán jinis nái. Ín dekíle uggúa ajib lage. Añárar lidar gunore kene gere honíkka banai no fare. Ín kiyór lidar? Rejistri óile uggúa. Indiyar mazé Modi hoódde, Modiye yá tin term gorí zaito de no yá. Taré tar galottú zuta lagai diyé de, ek dhákottú zuta diyé, ek dhákottú sentar diyé, sibedde, video banaiyé de. Añárar lidarore kengori no fare? Kiyá dhora kiyá forer? Tará kiyór lidar? Tará bidecót táki añára Arkan azad goittó? Bidecót táki Arkanor lidar óito? Sudir gulamor fuain ókkol ín. Eçé hon, añár báiye bout kilip hoiyé de eçé, nagai deri sai hoór bóle gail no dibolla. Gail no di ki dibo, dua goribo na torálla? Tuáñralla dua goijjó né? Tuáñralla dua gora foribó né? Tuáñralla dua goitté ki gora foribó de? Tuáñrattu ebbere añára eçé alu dhugile nakol dual ebbe fúañri uore tuli, ebbere uore tuli ara fore, zoro no bize fán, hénge tuli ara foribo. Te tuáñralla honíkka gail no dibo, tuáñrar namo no dóribo, tuáñrare honíkka duo no goribo, gail no dibo. Nakol dual alu dhugiye goi, nakol dual tuli ara, tuli ara goi. Tuáñrar nam no dóijjo dhar. Añárar Ruáingattu, añárartu Ruáingar hotár mazé matibálla añáttu fura hók asé. Añárar decór Arkanor ailla caiccár bútoror manúic añí. Étalla mati de añí. Añáttu na sagaiye ancto dun zobin loiye Kusogottú. Hoi faron na, añár fañs dun né, maincór tin dun. Montori tin dunor házana añí golaitam boi, maincóttu tulatuli gorí nemerir mazé golaitam boi de. Te nemeri añáráre 500 tiañ dóre házana diyóre dito. Añárálla hono thañgor dan deya no foitto, gunari no foiccíl. Faijja óile hoó añára 2000 tiañ dóre diyum. Nemer mú añára dhakaiyé. Tuáñrare bari bari gorí hoóidde añí. Hoóde mamu hoóde tui añár bisar gán gor ekkana. Héçe zobin hoddúr bicí bonwar asé de, Busidongottú goradana biddán aní, goradana zala ódde félaiyum. Te nemer mú hoóde añár bisar gán gor, hoóde mamu tui, añáre mamu dhake, nemer mú. Añí hoóide añí de nemer bisar goríba de tor dhoóñr de añí no. Hoóde no, no, tui faribi. Te hoóde hoó sóile añí hoi, añí endilla gorí hoóir. Añí hoóde Borma hotá no zani. Añí gorí hoóir. Te tabbe óile buzái der. Hoóde añár zubin ín hoóde maincóre lagai dam de hoóde fottí bosór bosór. Hoóde 500 tiañ dóre lagaitam. Ehón 2000 tiañ dóre doiya asé. Tuáñra leriyar bútottu. Te zobin haré diya foribó. Te zobin ín añár bisar de añáre. Añí hoóde ze bicí de taré diya foribó. Te ze loilo taré, añí hoóide uçá loilo loiyós tui. Uçá hoi hoi uçá to loilo loiyós. Añí, añáre saikanya dhebo añáre diyes na. Añí loilo zala félaiyi. Hoóde zobin loiyó de yián saiyóre. Karon na saga félaiye. Na sagar Mithazur hoi horonso bañdí félaiye. Na saga hodin bekkún Mog. Eçe Borma nai. 13 nemeri asé de hono hobi hoó. Añára nemerir mazé Borma asíle hono hobi hoó. Eçe gurufot hotá dór, gurufot hotá dór, gurufot hotá dór. Mog bagile lettu goror, Mog bagile lettu goror. Kiyór lettu gorí yón dara? Añára to hono lettu nai. Uortu aró ekká dá diya, to hoiyum, añára lettú halló asé de. Héçe hodún añárar bafdada loi, fordada loi, añárar dhoóñr baf loi, uçó bóçe gorí bilor mazé al soito de, fourottú faní háito de, bazarottú bazar goittó de. Hotá, hítara zodi musolman óite, mosjidot nuwás foittán de eri. Héndilla hodún Mog asé eçe. Hítaralla aró lettú asé. Lettú asé de hondilla. Bangladecor mazé maincé nobuzé de tolla hoidé, maincé buzé de nobuzé mala noile hotá nohoitó né. Bangladecor mazé ziyán, Bandorbon dóro na. Arkan hoó de yían oddók Bormar kúle né, oddók age Pakistanot accíl, ehón Bangladecor kúle eri. Te Bangladecor kúlor ganoré Bangladece Mog Samlore diyé Arkan yían. Ítara to hári lolo. Tóile ehón Bangladecor mazé ziyólhána, baade kút hañsari, beng, dhakthahana, ín alok gorí hítara, ítaralla alok gorí diyé. Toó Bangladecor Mog Samma to fet no borde, añárar Arkanot de háiballa tará azad loiballa duñredde. Tóile Mog bagir gujjal óilde Bandorbon. Ín Bangladecor Cek Hasina loi de, India loi de biri, añárar yián de lefelaiballa. Te añárar yián lefelaibo de yián ela soó na. Ziíne Mog bagile lettú gorér, ítara to hotá yián hoó boitó de, tuáñra de lettú goróiya. Tóile tuáñra añáráre ettú duñraila, añárar zaga zobin lefelaila, añárar gór duar fura di felaila, añáráre Bangladec híjorot goráila. Tóile tuáñra añárar Arkanor nam manú dage tuáñra loila. Yián hoóide macór yaiya. Eto loiçar bóle tará Cúmenga bóle Mog giyalire, Cúmen ailere interview goré. Gail nidi hári dito hoódde. Cúmenga hotá yián hoiyé né? Yá hotá aró lamba óibo. Cúmenga to fusár goijjé de bóle, Cúmen ainge, tuáñrar lidar honnúa? Ar Ruáingar lidar honnúa? Eçe uggúa Bangladecor mazé uggúa kún buijjá asé yá. Amanullah bóle, mastor Amanullah. Íte ó buzi dóngor. Te bóle Ruáingar lidar, Ruáingar lidar Ataullaré dahái dine fare Cúmenga. E Bengala Cúmenga. Tui kiyór lidar óiyos de? Tui hono sedar MP goijjíli de, buzi dóngor MP accíli de. Yá buzi dóngor, toré bút di, tui accíli de, añí buzi dóngor, hál nombor ekkán ar ekkán none. 1995-or bútot mazé añí buzi dóngor none. Beça, ene ela oçé, oçé zaiyóre. Gallá no de hondilla óiye tor beça. Lidar di goródde. Are hoódde gail no dito, gail no di ki goríbo? Tuáñra oçé age gorí giyé goi de, añára to tar asé zano né. No sini dite, no sini diri. Íte gaile gala dibo. Sini diye tolla gail dite. Tui hoóde daragar fóli fóli ore bore, aittal uore fún maitto sóddo maincóre. Bálai gorí no faile burai no gossá na. Burai no gossá na, nizam ai tákso na. American giyé, American boi tákso na. Yá bóle tuáñra registry goijjá party. Cúmegor gano registry goijjá party, Ruiseling gano registry goijjá party, Thungkir gano registry goijjá party, Wugunor gano registry goijjá party, baade te Lezaiyar gano registry goijjá party. Tóile tuáñra gorí gune registry gorí. Tarár hotá fúno de bóle, en to hotá hoóra, Abu Majid bái hoóra. Tarár hotá duniyai fúno de. Duniyai fúinno no fúinno, añára tarár hotá. Añára duniyair hotá óddo no fúinno mar. Añárar ailla caiccár hotá fúna foribó duniyaittú. Ailla caiccár hotá lage de. Ailla caiccá táko de, Arkanot táko ítara de. Alsas gorí há de ítara. Añára lidaror hotá no sai. Añára lidaror hotá no sai. Añára to tuáñrare gailó diya no forer, tuáñrare dua gora no forer, kessú gora no forer. Tuáñra añárar Ruáingar mamala tuáñra dokól no. Añárar neta óilde Ataullah wa Marjununi. Añárar neta Ataullah wa Marjununi íba óibo de. Eti ICC court to faisala neille hoddé no nai. Ataullah faiyé de 115 wano huwa hodece tokken goijjé hor. Borma sorkare ki goijjé de? 60 wano hozone tokken goijjé hor. Tóile Ataullah wa Marjuni ziti giyé goi. Ín Ataullah hórottú asté asté Ataullar nam aiyér de uwa. Kiyólla Bormaye Ataullare asami diyé de. Iya, háilla dóri hotá arekkán neille uwa. Yián borabor hotá. Yián mutó Thailandor Nur Muhammod to fúinni uwa. Ze ki óibo? Thailandor Nur Muhammod hoódde ki? Mane, Bormar hukumote hoiyé hoódde, honnán? Ói Mani jenosaid goijjé de Moge, Moge. Age de Mog óite militeri de añára jenosaid no gorí, en hoil de. Tóile yián hotá hóraf no to. Buzí saile hóraf no. Militeri ye gobá de, ói jenosaid goijjé. Lekin añí goijjé de no, fol uite goijjé de, añár fuaye goijjé de. Yián buzó báiyain. Eçé añár báiye uottú hotá hoiyé de, eçé hoiyé uwa. Yián hotá militeri borabor hoiyé, Nur Muhammod ó maincóre fúna dile borabor diyé, keén diyé de? Militeri hoó de jenosaid goijjé de ói. Age de jenosaid no gorí en hoiyé. Yián hoó de jenosaid goijjé de ói. Añí goijjé de no, añár fuainde goijjé de. Te militeri gobá óil de yián. Te goijjé de to hakikot Moge. Añí ehón er agor kilibot hoilam de no ne. 13 nemeri asé de eçé, 13or mazé fottí nemeror mazé fañs dun, hát dun, sair dun, tin dun zobin loiyé. Hone loiyé de? Moge loiyé de. Ín Mogor name fottí nemeror mazé añára eçé zen horonso bani de eçé no goró ne. Nasagar mitazo horonso bani di felaiyé de no ne. 13 nemeror bekkúnot loiyé de no ne. Añár nemeror gín añí na hoi fari de. Fottí nemeror mazé manúic asé de, ítara hoi fare de no ne. Ín ekká mati aiyó na. Ói añára nemerot eddúr loiyé, hín Nasagar mitazo hoi loi felaiyé. Añáttu eddúr zobin loiyé, en ekká hoite mati aiyó na báiyain. Ene gurufór mazé kini kini hotá hoilé, salam dua hoilé, ín loi ham óibo niki? Ín loi no óibo to. Zattú asé te mati aiyó, zattú loiyé te mati ó, mati hoó duniyair mazé, duniyaire hoó. Ín duniyait uçé hotá no uçé de no, ín fúne. Maincóre zulum goijjé de ín fúne. Yá to militeri nize hoór, ói ze hotá yián abbar hoóidde. Ói ne mani jenosaid goijjé de ói, añí no, Moge goijjé de. Yián to borabor hotá. Yián gujjali to ata saile Moge ne hare odo faibo to. Te Moge kengori goijjé? Accá, for uggwá Perinimu, uggwá Taimu. Taimu hoó de ite militerir boro, ite Borma. Perinimu hoó de ite fulicor boro, ite Mog. E Taimu, accá, for Taimur fulicor boro ite goijjé de. Moijjá ite hon na hon hoibo, Mog ite koro hon hoibo. Miya gaza fusa tuwa hoiso, añár bái uggwáttu. Añár bái iba Perinir mazé zaire dui tin mota dol óil 2013 mazé. Dui tin mota gel gudar mamala Allah. Yián kiyólla gel de hoile hoibar no, tabe ere to gel de no. Ere uottú hoiyum. Añár to ancto dun zobin loiye, añár fañs dun, maincór tin dun. To loi felaiyé, loi felaiyé, loi felaiyé. E Nasagar mitazo horonso bandi felaiyé, tará ki goijjó? Híyanor lamattú añár guda accíl. Faijja loi lagai diye hoó de guda iba, e zobinor faní zade guda iba. Erfor guda loi felaiyé. Ín alok nokcá goijjé guda. Lana sunso gobana goijjé guda. Añár namor guda. Ebbe tumbur dargarore zai roda hagos goijjé de guda, ín añár namot hagos goijjé ebbere. Istam tistam eddo asé ín aijó. Híba loi felaiyé. Te añár bái direct Perinit giyé ebbere. Accá giyé. Accá dere Perinimor Taimur ore goilloi. Taimur bole foila cúrur manúic ga gottore, tohón borom goitte manúic no. Ene fonda foijjé de manúic. Ehón refugee camp or mazé foin foraiya. Saiyore bole tui horiyar kusar asar goijjé de. Kusar asar gorí asar nemere nam dóri hoiye. To tottú eçe aite goitte ekka dor no lage ne hoiye bole foila cúru. Tui to hoó de mottú dor kiyá lage to sah. More duz bile felai de mui torore no aiyum dorone. Ar guda de hono iba de tuáñra pengor de no. Tuáñra iba kiyá loi felaila? Uite ehón nokcá saá de o. Ite uggwá hókumot no ne, uggwá insáf gorí zano ne. Fañs zon zomin loiye de, tará to kessú no hoila. Ite to kessú no hoilo. Ehón keri ni diye. Busidongor 513 lombor Terang keri ni diye. Telifon goijje diri. Za yián saik gorí sa. Saik gorí sa, iyere di felaiye. Loil to hone Moge, Moge. Di felaiye hone military. Añára to tala military gom hoó foribo. Moge fun maillo de añárar, Moge fun maillo de. Aijja Moge loi lettu goró de, Moge loi lettu goró de. Lettu. Te báiyain, ekka hotá cúndor gorí loi felai de, Ezzafil loi hotá hoó. Ezzafil loi hotá hoile funiyum de, ar likalla funiyum. Añár kene fúnto mone hoile fúniba, fúnto mone hoile hotá tani felaile, haçi felaile, ere ki añí thainno siya hono hoón ne, no hoóir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ere añár báiye ekkán kilip diyé, añáttu hodún hotá hoó, hoóiye foribo hámaka. Hotá cúru óite ahér foijjonto hoói zano foribo na. Lombor Bormar foóila cúru partir zomanat ek lombor tabbe accíl de e Ubasu. Añí foóila Mog buli uthá aittam. Yá gelde bosór sinno goillám de yá. Abdul Háiye loi eddin hotá hoódde, interview lodde bóle ki, eñça sudi dhahait, eñça sudi tabbe, aijjó asé cúndor, e Rui Silingor baf bóle íte. Íte to Musolman, añí hoilám Mokbul uthá aittam. Añár baf tará mitinottu aijjé, hoódde uba só, en hoiyé, en hoiyé. E Thángor danor zobanar mazé íte boro accíl. Rekain firinir boro, zaga zobinor boro óriya. Te Musolman, Bormar hókumot ódde Mogor tabbo hodún galawa. Mani Mogor boro bana diri. Ín hono hítara bana de. Hono Musolmane añárar torfóttu ibáre dilam de, en hoi de de no. Aijjó foijjonto goródde íniya, e Sue Mong, ya, yián to e háttani gora, hotá yián uçúdde. Sue Mong e bóle registry goijjá party, e Rui Siling e bóle registry goijjá party, Wei Wen e bóle registry goijjá party, Thungki e bóle registry goijjá party, Rezaiya yó registry goijjá party. Toi tará zeén hoóin, óde óde añárar Ruáingar fun maribálla ni tará, añára to taráre kiyólla ladde. Ar lagók, Amerikanar dhorómor foijjonto zendilla goríyore teilla sora óite háñti foijjonto taré dhorómor no bana de honó ekkán zinis nái. Ín dekíle kúb ajib lage. Añárar lidar gunore ekkán engiri honíkka banai no fare. Ín kiyór lidar? Registry óile goi. Indiyar mazé Modi hoódde, Modiye ya tin term gorí zaito de no ya. Taré tar galottú zuta lagai diyé de, eddakottú zuta diyé, eddakottú sentar diyé, sibedde, video banaiyé de. Añárar lidarore kengori no fare? Ke dhora ke forer? Tará kiyór lidar? Tará bidecót táki añára Arkan azad goittó? Bidecót táki Arkanor lidar óito? Sudir gulamor fuain ókkol ín. Eçé hon, añár báiye uottú kilip hoiyé de eçé, Nagai deri sai hoór bóle gail no dibolla. Gail no di ki dibo?